Arkan giyói 1 inci zaga tó añára rai no fari, en hoódde. Ibá Mastor Nur Salamor báina né ki hoilé ya? Ei hotá iín lage diri. Arkan giyói, Arkan añára 1 inci tó basai no fari. Yá Arkanor mazé repatriation ARSA re goráile mottor Arkan loi ehóne mehénnot hone goijjé? Ei wah, endilla endilla hotá ókkol fúnile gom lage de mor báin ókkol. Incáallah, Rohingya koumor repatriation, Arkan Rohingya Salvation Army sára Rohingya koumor repatriation nái. Iín yar agottú hoiyí aññí hotá iín. Yar agottú hoiyí, bicí age hoiyí nái, 2018 mazé hoiyí. Rohingya koumor repatriation nái, illa Arkan Rohingya Salvation Army sára. Ere zulum gorí gorí duñrai dedde añáráre, hoine? Nizor báiyor muntu nizor bóinore, nizor beçar muntu nizor beçire. Mane, ar kuri gile hoboroni bekkún hoibar to. Bañdí bañdí are beçaindore, báiyaindore bañdí bañdí are nizor muntu keén keén gorí zulum gorí, rep gorí, aññí to kúlasa gorí no hoóidiri, rep gorí, rep gorí félaiye, baade holla wá haçi di. Ín gutam faramma goijjé. 25 Ogostor mazé, 2017 mazé, gutam faramma goijjé. Baade maiyafuain bekkín zogora diye zettór mazé ói giyé goi, ére kissú kissú maiyafuain louwe souwar mazé engori amburi tamburi ar honó dhíla nili giyé goi, bera to honó dhíla, hoito hana banaiye asé uwa. Te híkkattú hodún godó maiyafuain nili giyé de asé, maiyafuain híne kempor mazé aiyóre boyan goijjé hotá iín. E kisimor zulum no? Baade 2012 mazé goijjé de ín keén? Ín ó zodi endilla zulum ori ó zodi. Uçé uba furai bicí diyé. Honna, 2012 mazé bicí gór zalai di félaiye, furai di félaiye. Ibar mazé mara bicí goijjé, ubar mazé yó goijjé ó zodi no goré de no goijjé. Uggwáttu uggwá hom no báin ókkol zulum, uggwáttu uggwá hom no. Te endilla gorí zulum gorí are añáráre duñrai diyé de no. Hodúnore refugee banai félaiye, uçá IDP kempor mazé, ar hodúnore nafur doijjar mazé félai diyé. Maincé gelen telen loi ere hát hal háñsuri ere honó dhíla ekule faraiyé goi. Íinore duñrai diyé de kiyólla abbar loi bellani. Mariyaré nafur doijjat foóñsai diyé de arbar loi bella niki? Te 2024 mazé mariyaré duñrai diyé de. Mane Arkanor zobinor mazé Rohingya hodún no tákok. Iín inti zogói buli hoiyé de tará ethnic cleansing hoi fare, safai. Rohingyar nicán uddá no tákok, Arkanor zobinor mazé bekkún zogói inti. Tái budi inore añára mari félaiyum. Ar no zadde óile tará añára mari félaiyum. No buzíla hotá? Zargói dóite zogói. Thiañ zedún thiañ loi fari, edún thiañ loiyaré taráre suwala goríyaré, hariyaré, súli duñrai di félaiyum. Zodi táke dóile añára taráre fúrai félaiyum. En hoiyaré zulum gorédde Rohingya koumoré. Toi manúic iínoré arbar Mogé loibó. Manúic iínoré arbar Borma sorkare loibó. Hé? Iín tuáñrar matár mazé gole Rohingya báiyain ókkol, Rohingya murubbi ekram ókkol, tuáñrar demagor mazé iín gole. Manúic iínoré arbar loibó, honódin no loibó. Zar zobin tattú luwa foribó de. Ere thaim ibár mazé Mog bagi out, military out, hotá eddur. Ibár mazé Rohingya nojuwan ókkol lak lak goli goliyaré genocide declare goijjé thaim ibár mazé. Iya añárar uggwá zibá aidde macor zibá uggwá ijlas asé ICJ mazé, íba yó no óibar agottú, boithok no óibar agottú lak lak goliyaré Arkanor zobin de loi de no faror, goli de no faror. Ei abar tablet bisi bisi te ere din duniya forai felaiyó, Allah to forai felaiyó. Tará thaim ibár mazé zodi Allar hukum nobir torika mozin ham goittám buli gairot zodi tákito, bagor hána dhakot tákito buli, tor maa boinore zulum zana goijjé de, iínor gairot tákito buli tui ere yaba tablet bisi no faitti. Iínor gairot tákito buli tui koumore boóñt di no faitti, kidnap gorí no faitti, dhahait boni no faitti, sur boni no faitti, bodmac boni no faitti tui. Iínor gairot nái, tottú Allar dhor nái, koumore dúka diya, koumore sur gora, koumottú sur gora, koumor lacen há, koumor lacenor kard loiyaré dase ítare no diyaré tui há, ene tor fet bóra, iín kiyólla goror? Ín goródde tui zalem boni giyói, tui Feruan boni giyói de tálla. Zodi musolmanor fua óiye de óile, Allar dhor asé de óile, Allar uore iman ainné de óile, Rosulor uore iman ainné de óile, tuttú gairoti zulum goijjé de ín no foraibó to. Gairoti ibá zinda gora uore bagor kena dhakot raká uore gúm zaito no faribi tui. Tui gúmot de song ki uçíbi, tuttú gairot tákile. Tor bóinaindóre, tor koumoré, tor faijjatiyaré keéngorí gorí zogora diyé, furai diyé de, híin tui dikkót dóro ni, híin saiyóre no ni, tui kempor mazé aiccós de háñsuriyaré. Toi tui tuttú gúm keéngorí dóre? Tuttú gairot tákile tui ki goríbi? Gúmot de tui ubbi aibi. Tuttú gúm no dóribo. Te gúm kiyólla dóre? Kissú nai de, anda dahá za de, busal zaile anda zendilla, bútore búlo zagói. Toi busal zaiyóre anda ibá búlo óiyo né naki no óiyo, anda báñgi saile hoi fare de. Toi yá yó, tuáñrattú iman furai giyé goi de, híyanor notija, híyanor sobut zai no faródde. Ende anda dóilla honodine insán boni ar asót diri, uba anda dóilla asé. Toi tui insán, insán dóilla asós, lekin tor bútore kessú nai. Etolla tuáñra kempor mazé edún manúic, edún hoicca fuain ókkol sibi dóri boi táki faijjé de, hára sibi dóri boi tákodde, hálla intizar goródde, hone dibo de, kiyólla boi táikko de, há? Tuáñrar bafor dina dec Bangladec yián. Tuáñrare dec dibo, tuáñrare hók dibo, tuáñralla buliyóre lorai goribo. Há? Tuáñrare izzotor sáte loi zaiyóre, plane loiyóre tuáñrare Arkanor zominor mazé foóñsai dibo de. Há? Gairot furai giyé goi. Há, ibáye hoiya, 1 inci zaga Rohingyaye basai no fare. Añára Arkanolla ham no gorí, yián hoiyé de borabor hoiyé hotá yián. Right. Arkan Rohingya Salvation Army re manúic ziín, incállah, Allar hókum loi diya foribó. Baade dahá zaibo deri. Koumor bútore mehénnot hone hone goijjé de, íin dahá zaibo. Muhibullah sábor hotáre hoi faror. Muhibullah sábor hamoré í jari raikki, íbar gór yián, addinna gór yiánoré ki añára banaiyóre duniyaré dahái faijjí, naki mirasolla buliyóre de asé, báñgi félaiye, hoi dahá dóno na. Ó, toi Arkanor zominor hók loibálla edún manúic, híinoré hoi no faros? Há? Híinoré hoi no faros tui? Edún manúic aiccé de tuáñra kosóm háiyaré, Allar kosóm háiyaré, Allaré házir nazir gorí Allar kosóm háiyaré nam do, listi do. Hon hon zaiba de. Hók loibálla, maa boinaindór bodola loibálla, Arkanor zominor hók loibálla, mosjid madrasaré zinda goríbálla, Islamoré zinda goríbálla, hon hon zaiba de. Hát tulo sé, héen hoiyaré ítar nam, ítar bafor nam, ítar hon farar híin leksa na. Edún maincór muúntu guzori faror de no, híyan kiyá gorí no faror? Híyan gossá na, íinoré hoó de morot fuain. Íinoré hoó de imandar morot fuain. Íin gorí dahá sá na. Hoótte goijjó de asé. Hówa fua loi de asé. Hówa fua loiyaré tui zai faijjó de asé. Há? 1 inci zaga añára loi no fari. Toi loi no faror de no ki? Tui 1 inci zagalla mehénnot goijjós ni?